Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báf báiyain? Gom asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, mui gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík Jun 2026, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór mazé lakálaki Rohingya ókkol sára loiyé, hítarar hálot betala de hísafe becadiya Rohingya ókkol nizor hár kessú besi kiniyóre, hozzo goríyóre oinno decór mazé zaibolla kucíc gorédde. Héndilla kessú Rohingya ókkolóre ziín Bangladecór BGB asé, ítara basailé kessú héndilla ziín dalal ókkol asé, ítararé dóijje hoódde, yiánor yó Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ar Bangladecór zibá Business Standard News asé, ibár mazé lekédde, Teknafor ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, hítara uggúa special operation solaiyé dé héçe, doriyattún Malaysia mazé sur goríyóre zaibolla toiyari gorédde, héndilla kessú Rohingya ókkolor dá kessú Bangladeci ókkol kulahále 50 zonoré basaiyé ar no zon foijjonto dalal ókkolóre dóijje, eén hoiyóre hóbor mutabek leikké dé, yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki basaiyé dé héçe bútore 11 zon Rohingya ar Cox's Bazar elakattún oinno Bangladeci 39 zon foijjonto asé, ar hítararé ziín BGB ókkol asé, ítarar torfóttun dóijje bóli hoiyóre goto hailla Bangladecór hóboror mazé lekédde, yiánor yó zana giyé. Ar ziín doriyar rastattún dalal ókkol asé dé hítararé héndilla Malaysiar uzuli zaibolla toiyari gorédde, héndilla hóbor ókkol foónor zoriya cúkkurbaré háñzinna 4 baze lotiyóre raitor eddók foijjonto tará information fa mutabek operation solaiyé dé héçe andecá lagedde héndilla ekkán buñçoré tará dóijje, buñçor mazé no zon foijjonto dalal asé, ar tará becadiya Teknafor mazé táke dé héndilla Bangladeci ókkol ziíne Rohingya ókkolóre Bangladecóttun oinno decór mazé foóñsa héçe fúañti fúañti Bangladeci ókkoló asé, eén hoiyóre yó hoór. Ar uggúa maincór faáthi ziín Malaysia mazé zaibolla buñçor mazé dolo óiye, dolo óiye dé híin ítara zaibolla kucíc gorér, kessú buñçot bórer dé héndilla hálot mutabek tará hóbor faiyóre endilla dóijje, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki buñç asé yíanoré dikké mottor tará icára diyé, buñç ola no diyaito saiyé mottor, amottor loraiyóre dóri, amottor saik goijjé mottor taráre faiyé, ar ziín niki dalal ókkol asé, ítararé kanuni torika loi ekcon loibolla bóliyóre entezam gorér bóli hoiyé, ar ziín Rohingya ókkol odde Bangladeci ókkol asé, ítararé wafes héndilla nizor femiliré gosái dibo bóli hoi fulicor torfóttun hoiyé dé, yiánor yó zana giyé. Ar ziín Bangladecór bordaror hañsattún Bormár héçe larái ókkol solonor zoriya Bangladecór bordarottún 47 zon foijjonto koumi zati Thansi bordar eriya ziyán Bormá dá Bangladecór asé, ettú sur goríyóre góille endilla hoi Bangladecór torfóttun hoiyé. Ar 47 zon foijjonto koumi zati ziín Bangladecór mazé bekanuni Thansi bordar ziyán Bandorbonor asé, ettún kros goríyóre góille eén hoiyóre yó Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé lekédde dahá giyé. Ar goto hailla becá-becí Pallawa thoónor becá-becí fara ókkolottún ar héndilla Mongduttún Rohingya ókkolor dá ar ziín niki oinno zati ókkol, Murung ókkol héndilla asé dé hítara ziín Bangladecór eriya asé, ziyán Háiko Kumi Fara bóli hoiyóre asé, ward nombor 5, eçé kessú kessú héndilla zati ókkol eçé táke dé ítarar héçe sára loiyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki Cóto Modu bordar outpost asé, BGB 38, yiánottún híinor zimmadari hísafe loi Háiko Kumi Fara hoóde yiánor ziín manúic ókkol faraiyé, ítararé toitta bon gorí aijjé, ar bon gorí aijjé dé hítararé wafes loi zaibar, fargarái dibar entezam gorér, ar bordaror hañsar mazé Ziín Mog bagi, ARSA, ARSO, baade endilla oinno átiyar dóijje de faáñti ókkolor dormiyani mare larái ókkol ónor zoriya e zati iíne gór sára bari sára óiyoré Bangladecór mare sára loiye eén hoiyóre tarár torfottún boyan diye ódde yiánor yó zana giyé. Ar hás goríyoré zaga híinor mare Kumi, Kiyang, Bom baade Mog zati ókkol becá beci endilla Bangladecór dá Bormar bordaror kros goríyoré larái zoriya sára loiye beca diyaré bordaror kanun mutabek wafes Bormar mare fargarái diya giyé eén hoiyóre yó Bangladecór hóboror mare lekédde yiánor yó zana giyé. Ar ziín bordaror hañsar mare hás gorí nabdoriyar mare mas saáiyoré nizor fet faledde endilla Bangladecír dá ziín Ruáingga ókkol asé itarar yó Mog bagir torfóttun guli mari zohóm gorér, ar kessú dóri lizar goi, ar kessú añzi zar goi de yiánor yó dahá zar. Goto hailla Bangladecór dá Bormar bordar ziyán niki Waikkómor nabdoriya asé yiánor mare mas dóredde héndilla buñçokka dari Mog bagir ziín bordar gard ókkol asé itara guli maronor zoriya Ukiyam refugee camp 13 nomborot táke de uggwá Ruáingga zibar nam Anu buli hoiyóre hoó, ibar gaa mare guli foriyóre becá beci zohóm óiye ar tinzon foijjonto añzi giyé goi eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Tará mas dóitto giyé de héçe Mog bagir torfóttun urussul andásanda guli maronor zoriya Anu hoóde ibar átoto théngoto guli foronor zoriya becá beci zohóm óiye. Ar ibare ziín niki dhákor Bangladecí gerami ókkol asé itarar torfóttun dhaktahánar mare foóñsai diyé, ehón toitta dabai ocúd gorér. Ar tinzon baki asé de hítara buñçottún fori giyé goi, fori zonor zoriya ítara ehón tuwai no far, ziín BGB ókkol asé itarar torfóttun tuwar aijjó no fa buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín Bangladecí mas dóriya ókkol asé ítara hás goríyoré nabdoriyattún mas saáiyoré hádde hísabe beca diya Bangladecór bordar héçake óileyo Mog bagir torfóttun saái saáiyoré héndilla hámla goilleyó beca diya ehón mas saitó zaitó dhorar, hás goríyoré hókumotor hañsé tarár sefti sikiuritilla buliyóre dorhás gorédde yiánor yó dahá za. Ehá, ziín niki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, ítarar uore Mog bagir torfóttun becá beci zulúm ottasari ókkol gorér, zati dórmo saáiyoré, endilla alok goríyoré, naforoti nozoriya loiyoré zulúm ottasari ókkol gorédde dahá zar. Mongdor mare ziín aza gorédde Ruáingga ókkol asé, ítarattún thokon za táileyó koumi noforoti loiyoré, endilla dhoilla bodhoilla zulúm ottasari ókkol gorédde dahá zar. Ziyán niki Mongdo thon asé, yiánor uzu Mongdor uttorottún aáforedde óite gile farar thokon za, Mog bagir thokon za loiyoré aáfore, endilla thokon za loileyó honó hoda hosúri no faileyó endilla ziín thokon za ókkol ekkená gorí búza mikkama óile yáto honó hoda dak boredde óite gile hagosor mare dhoilla bodhoilla hosúri ókkol tuaiyóre, taráre dómki ókkol de, galali ókkol goré, zulúm ottasari ókkol, mara dóra goré de, yiánor yó dahá za. Endilla ziín niki Ruáingga ókkol lorasora gorédde hítarar hotá mutabek ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga ókkolottún thokon za ókkol faileyó, ziyán niki Cuezar sáisiye get asé, sáiggor ibár get asé, yiánottún fiyek goríyoré, yiánoré faraiyóre Mongdor uzu za foré, za foilleyó dhoilla bodhoilla tokolif goríyoré za foré. Thokon za no táde óite gile thonor uzu zai no fare, ossú uzu táde óite gile honó hoda hosúri no tákileyó dhoilla bodhoilla tuaiyóre manúic ókkolóre endilla uçók boiçák diya de, mara dóra goré, galali ókkol goré, mesalor torore honó zone thokon za ligiyé goddé óite gile héçe honó hoda dak boijjé goddé óite gile taré zulúm ottasari ókkol goré. Endilla goto hailla sair zon foijjonto moloicáb Fongza ziyán niki fara asé, yiánottún thokon za loiyoré, toónor uzu zadde héçe Cuezar ziyán niki biris asé, birisor mare Mog bagir gáñthi ziyán niki asé, yiánottún taráre dhakiyóre sáik goijjé, honó hoda hosúri nofaileyó, tókon zammare ekkaná gorí fanor sir boijjé buli hoi, lal mikkáma óiye dé híanolla buliyóre, e molocát sairó zonoré héndilla kessúre 50cúa, kessúre 30cúa endilla goríyoré uçók boçók diya di, bezziti ókkol gorí, kurutare lati tati mariyoré endilla ódode Mongdur uzu zaibolla mouka diyé endilla hoiyóre yó hoiyé. Ehá tará tókan zaiyó asé, honó hoda hosúri yó nái, taráre bos bana dórmor hudun lidar de yíanolla buliyóre forok gorí, tarár noforoti nozor loiyóre zulúm goijjé dé, eén hoiyóre yó hoór. Yáto zin Mog bagi ókkol asé, ítara becadiya lekáfora nogoré dé yíanolla buliyóre tókan zammare leikké dé ín fori nofariyóre, óliyo nóliyo nizor átiyaror bol loiyóre zulúm ottisari ókkol goijjé dé, eén hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoódde dahá za. Ehá fúañti fúañti endilla gorédde gorér, yiántu hoek din tará Mog bagilla buliyóre manúic ókkol dola gorá, manúic ókkol góla zin asé, inor tiya goráil, kintu ehón arekbar Mongdu mare cúru goijjé dé yiánor yó zana giyé. Héndilla Mongdur din Ruáingga ókkolor fara ókkol asé, inor mare táke dé, héndilla Ruáingga ókkol 18 bosórottún 30 bosóror bútore Ruáingga zedún morotfuain, maiyafuain ókkol asé, itará Mog bagir mare gólibolla tará mojbur gorér, ar mojbur gorér dé héçe fottí intuzu saran dóra lis loiyóre, zin farar óice mu ókkol asé, itarár hañsé zaiyóre héndilla list ókkol diya foré dé yiánoré goto hailla lótiyóre arekbar cúru goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Héndilla goto hailla Mongdur mare zin Ruáingga ókkol asé, itará Mog bagir héçe lis dibolla buliyóre tará cúru goijjé. Pongza, Labboza, Caulega, Manglaji zin fara ókkol asé, inottún ehón toitta lis gorér. Farar óice áppue asé dé itará inore feçar. Ar 18 bosórottú 30 bosór bútore maiyafuain, morotfuain hámoka tarár héçe zaiyóre training ókkol diya foribó. Ar endilla mone hoó de endilla goi di no fare, intu sára mare de endilla boc asé, íba mutabek tará list ókkol lor. Ar fottí ekzonottún hámoka training ókkol diya foribó buli hoi, farar óice áppue zin asé, itará saf der. Ar zin intu sára asé, iín ammare deto bosór óiye boc no furaileyó tará bola zuri lor, ar intu sáran dóra tará cúd dóriyóre endilla list lor, ar beggúnor cúd dóriyóre hono ho bosór óiye fottí zonoré har góror bou uzi nam ki endilla goríyoré saik gorí tará endilla bola zuri manúic ókkol Ruáingga ókkoloré dóri dóriyóre lizar eén hoiyóre yó endilla Mongduttún kessú Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar zin Mog bagi ókkol asé, itará Ruáingga koumoré zatiyoti koumi dórmoré muntu diyóre ettorfiya zulum goríbolla dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorér, ar héndilla tará duniyaré daháibolla buliyóre óice áppue mare baade laráir áppue mare Mog bagiye Ruáingga ókkolor yó azadir sáte golai, tarár yó hókumotor ham ókkolor mare golaiyóre, ettorfiya no goríyoré, beggúne mili zuliyóre Arkanor mare hókumot gorír eén hoiyóre yó dahár, kintu bútore saá dóite gile zen tará niki Mog bagir loi mane Ruáingga koumoré zulum gorí fare, itaráre ebe bála tobka ókkol de, kintu zen tará niki no mane itaráre baijjai baijjai endilla kuda mare der, zulum ottisari gorér, baade tiañ foicá usol gorér, tarár cis bis gór bari mal doulot zin asé, inoré kobza gorí feler, ar héndilla har akérittu hórai no faille farattún niyalai de fele, farattún niyalai de felar dóite gile becadiya Ruáingga itará thambu mari kessú táke ar kessú híinot dó bordac gorí no fariyóre, tuddá nizor fuain hári hári didar goi de yíanolla, endilla Bangladecór mare aiyóre taráre thiañ di, endilla Bangladecót goli no fariyóre, ehón wafes ó fargarai der, ar hítarare wafes goilto no di, ehón soror hañsar mare beca beci Ruáingga ókkol hás goríyoré duk tokolif loiyóre zindigi gorédde yíanor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gán saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya, lagatar muntu saite mone hoó de gile. añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.